Selamat hari Minggu madhita saluhuna. Guarni Minggu tasadarion, ima Minggu ramidisere, saingot ma akka dengan nibasam do topik balgado holong ni rohani debata di Portibion. Tapuji matuhata maredehita sian buku ede nomor 520 sada ayat sada saro ditolu. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus,
Dohot goar nito di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ali Jehovah akadenggan ni basam dohot asiniroham. Ay siyan narobido akay asa unang marsurak-surak akamusuku midaw. Ali de bataku marhapo sa tuho doaw. Sayunang pailaaw. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus sa sadahodo si Pangulo padumuhodjol madohot debata. Hupuji hami guarmi jala hudok hami mauliate tuho. Alani saluhut na binaimi patupahon hanguluan nami. Sa idungani mahami marhite-hite asiniroham. Asa hupikiri hami toktong na tinaon mo dohot hamamatem. Asa huarsakon hami dosa nami. Jala sa tubo di hami haporseaon na sitong. Jala sa marroha holongon hami. Huhut madok mauliate tuho. Asa ulo hami manghihuton horo di hamatean. Ali Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu. Marhite-hite mudarmu nabadiai. Olat neon rodi saleleng nileleng na. Amen. Mardehita. Patik ni debata di minggu sadarion imasian patik parjulo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjulo au do jauh ba debatam ni na debatata dang jadi marakup au bayanonmu debatam. Patik paduahon dang jadi kanaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toruni tano yang gotong gabi si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay honauhumna dosogot akan amarsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon hari minggui dinaonomare maula hamuna sa siulaonmu alay yang go ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi dang jadi homang ulang ko ni nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe namangge bati hutam ay dinaonomari do dito pade bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di baini do ubain na di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradianan na ijala di parbadiai. Patik palimahon ikot pasang apo mudo na torasmu asa martua ho
jala liling mangolu di tano na nilihon ni Jehovah de Batam diho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakop. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sututu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Bohado padok ni debata taringot tu patik na sapului, odo. Audo Jehovah debatam ninna debatata. Pargogo na sohatu dosan jala parimas. Siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akana sogoro hadiau. Alai asidor haku di akana maribu-ribu. Akana marholong ni roh hadiau naso mangalau si patiki. Atong rap mangidugo mahita siya Tuhan debatala mangulahon patik naik. Ali Tuhan debatala. Saya pargogoy mahal. Mangulahon na barti patik ni. Amen. Marededa. Tatapoti madosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasasan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akan na mangarsakot dosa nami. Saya sahapi matubagasar rohanami hasesaan di dosa nami. Lehon ma tuhami todim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asahot rohanami marhaposeaon. Laho manggota pun nasado dohot rohaportibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jala na badiya. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga taringot tu hasasan ni rosata. Songonodo pakaholongin ni debata di Portibion. Pola do anak na sasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa anguluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasa ngapon madidebata na di gijang. Amen. Maredeta.
Epistel di hari Mingguon di enet sian Jeremia bidu 30 sada mamuka sian ayat 30 sada saat ro di ayat 34 tajahama marsika soring idama narodo akari sogut ninna Jahoba pukau kuma padan nai baru tu pinopar ni si Israel do tu pinopar ni si Juda. Ai odo padan si bahenokku tu pinopar ni si Israel. Dungsal puaka arion ninna Jahoba. Lehonokku mapatiku tu bagasan ate-ate nasida. Jala suratonokku doi tu bagasan roha nasida. Asa au gabe debata nasida. Jala nasida gabe bangsokku. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala na opeopsa. Amin. Mari dihira. Tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon hidung atas saha porsiaw disadok portibion rab mahita madok au porsia di debata Jahoba doa ma pergogo na suatu dosan mati mapalangan utama au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sesareni imana tinubuhon si Maria nagade si tudu porbadia dorang suharubuan Ido tohata natumana di pambuman silatos namata terpajal di dana di apa nasibun natu itu benar turun dumitana namlak mangalu di ada tahu namana itu surga laut itu siang di kata Jahoba amana itu lalu masuk kurusan isi megana tanam laksu itu tanam mangumi halakna mangalu namata au porsia itu di perbadia jaladong sadahuri yang ada dia
Kuria tatana Kristen akan dia. Doa dia sana dosa. Doa dia tayi namadam. Mula dosa. Tabigima kursian punguan lansia diuduti kursian punguan ama pertukuan.
Tikting namasa di Huriatta di Minggon, sada Maret 2026. Tikting Parjolo, ruas natabba. Tajalodo gabe ruas ni Huriatta ima keluarga Amang Sumihar Purba dot inang SK Adelaide Borusianipar Rapdo hot 2 ianakon nasida bawah naros sian HKBP Kornolok Resort Kornolok inganan nasida di Jalan Ali Solihin Gang Pinang 2 nomor 5 Blok Duku RT Sia RW 10 Cibubur Sian Wik 10 Sada. Tikting Paduahon Dewan Kononia Sian Seksi Sosial Tabuam matangnya ditangyakta akar ruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon naong tarsurat di tiktikta. Tikting Patuluhon Minggu Passion Sadarion Minggu tanggal 1 Maret 2026 masuk mahita tu Minggu Passion na Parjolo ima remeni sere. Tikting Paupaton Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Laporan parhepengon Panitia Pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatiopbe. Tikting Palimahon Sumbangan Sian Ruas Tajalodo sumbangan tolu puluh pitupis ikan bandeng presto sian keluarga Amang R Silalahe inang buru simajutak sian wik 10 tuha perluan komisi kasih mau lihat tema di pasahat Huriatta tu keluarga naung pasahaton tuhatta mana mamasu-masu. Tikting Paunopon pertukaran mimbar sedistrik Walu DKI Jakarta di hari Minggu tanggal 8 Maret 2026 Patu Pauni Distrik Walu DKI Jakarta pertukaran mimbar sedistrik Walu DKI Jakarta. Laos papungu peliat dohita di bagasan amplop bahan hap perluan operasional distrik Walu DKI Jakarta. Tikting Papituhon Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 15 Maret 2026 di Parmingguan jam 10 WIB Patu Paon ni Huriado Paon Didion Nabadia tu aka poso-poso ni anakon ni ruas ni Huriatta. Marguru Natoras di hari Jumat tanggal 10 Maret 2026 masuk pukul 15 WIB. Maringanan di konsestori ni Huriatta. Laos dibuat surat pengantar sian situawik nabe dohot fotokopi akte lahir. Tikting Pawaluhon buah-buah hobar tu program kerja ni Huria tahun 2026 marihite tiktingon dipangido tu sudah ruas ni Huria asa tapasahat mabe asa tapasahat bema peliat tahun tu Huria godangna 500.000 per tahun manang marihite situawik wik nabe aka gorna naung pasahaton pelian tahun periode 2 Januari sada Maret 2026 boy mata jaha di warta jemaat. Tikting Pasiaon ruas namoding nunga maroju ngolu ruas ni Huriatta ima inang taleta boru hutajulu manang opung manorangi boru umur onok 28 tahun tadingan ni amang sitwa saidi hutapianahinan inganan nasida di Jalan Swadaya RT 2 RW Onom nomor 14 Kelapa Dua Wetan Wik 5 moding ma di hari Minggu tanggal 22 Februari 2026 kemudian di hari Selasa tanggal 24 Februari 2026 di TPU Pondok Ranggon. Acara maringot ruas ni Huria namoding jongjong mahita salutna. Ujung perjalanan ngolu ni dongat tahun los paingoton hita do sude nang hita pe disadatiki tong do songon nasida ikon moding alani i tok tong mahita marpak kiri mon na mangulu saleng di Portibion jelasai hobas manang sada sadi hari pe hita lau manadikon tanoon taingok mahatan itu hatta di pangukapot bidu 14 di ayat 10 tolube martua ma akan namata di bagasat Tuhani olak nion tutu di doktor di marsohok mana sida sian paruk kilon nasida ena mangihut matu nasida ni ula nasidai tabuam masude keluarga nang si sohot na ditinggal honi dongata nong jumulo modingi asa anggiat matu hatta na mangapuli nasida aleni i martangi yang mahita di bagasat roh tabe.
Amin. Ulas barit dia mahita. Kudul mahita. Songonima tikting di minggu ta sadarion akat titing na mangihut boy mata jaha di natar surat di warta jemaat marhite barkot na adong di baku gereja. Oleh ate Tuhan memberkati. Tabigima kursian wek pitu diuduti kursian wek 10.
Mare dehita sian buku di nomor 715 laos tapasa ma peleata. Jesus to again, Lord, follow me.
Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madita salutna. Selamat hari Minggu. Turpuk jami tarihita songonong nyaturhon ni huriata marhite-hite almanak ni huria di minggu namargoar minggu reminiscereon nienet sian buku evangelium na paupaton di padanai baru ima buku evangelium Yohanes bidutolu mamukamai sian ayat sada satro di ayat 10 songonondo di dok asadong ma sahalak sian akaparise situan ni Yahudi namargoar Nikodemus naro borgin manopot ibana jadi didokma mandok ibana guru nami huboto hami doho guru naro sian debata aedang tarpatupa agia ise tanda songon nabi nain mi iya so debata donganna dungini na Yesus mangalusi ibana na tutu si tutudo na hudok tuho ia so tubu jolma sian gijang dang tarbahetsa manida harajaon ni debata dungini na si Nikodemus mamandok ibana songon dia ma tarbait tubu musehalak ia nong matua tung haulahat sama mamasuhi siubeo ni inana asa tubu jadi dialusi Yesus ma na tutu si tutudo na hudoko diho anggoso tubu jol masian aek dot sian tondi dang habungotatsa harajaon ni debatah daging do na tubu sian daging tondi do na tubu sian tondi unang ma longang roham ala hudok tuho ikut tubuh hamu sian gijang na mangulus do alogo do paklomo ni rohana di begeho do parmongosna alaidang di botoho habor hatanna manang hasahatanna lausongonido ganup naung tubu sian tondi dungi nina si Nikodemus mamangalusi ibana songon dia ma tarpajadi ih jadi nina Yesus mamangalusi ibana ho guru ni bangsa Israel dang dibotohoi na tutu sitududo na hudokko diho watahon hamido na huboto hami jala huati dakon hamido na huida hami gabedang dijakon hamu na huati dakon hami gari akana ditano on huataho tuhamu dan porsea hamu tung porsea mahamu molo huataho tuhamu akana di banua gijangi dang adong nama naik tu banua gijang ia so nang tuat isian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian jadi songon naung pinatimbo ni si Musa uloki di halongonan songoni naing patibon anak ni jolmai asa dapotan hanguluan na saleleng-lelengna ganup na porsea di ibana ay songonondo holong ni rohani debata di portibion polado anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan na saliling-leleng na di ibana aedang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhuman na yang paluaon na portibiota he ubayan na disuruh ido sahatna jalan agabe topik manang tema di minggu ta sadarion ima taringotu balgado holong ni roha ni debata di portibion hurian itu hatta amanami inanami do tamu akadongan na hinaholongan di bagasan Kristus guar ni minggu ta reminiscere sasitong na ngarojahan dui manang marharoan sian Psalmen 25 ayat onom namandok sai ingot ma dengan nibasam alai lengkapna di bagasan hata Latin
didok songonon. Reminiscere miserationum tuarum Domine et misericordiarum tuarum quae assesulosun. Artinya, ingatlah segala rahmatmu dan kasih setiamu ya Tuhan, sebab semuanya itu sudah ada sejak purbakala. Lapatana dison marite minggu tahun dipaingot dohita asa toktong marpos di roha tutu hatta naung makaholongi hita dada holandi ngolu tahun sasitongna nunga masa holongi rohani debata asini rohanai dihita sejak purbakala, sejak mula nitanoon, sejak ibana manopa langit dotano dot nasa isina. Lapatanna abadi do holong ni rohani tu hatta dihita aka jolma lumobi mai dihita akana porsea tu ibana. Alai nang pesongoni tongdo ikon ro sukun songon Nikodemuson dung diida sude aka pambahenan tanda halongangan nabi nain itu hata Yesus penasaran do ibana ido alana ro ibana nang pe sahalak sian situani Yahudi ibana na sahalak na memang sasitong na berada di pihak oposisi do ibana tadi ngotu hata Yesus alai tongdo penasaran na ala memang ikon di pabagas do pangatusionna lumobi ma taringo tu harajaon ni debata. Alai andorang so dialusi Yesus ro ibana marhite hata, marhite semacam pamujian tu Tuhata, pengakuan di Tuhata di ayat 2 di dok guru nami. Lapatana porsea do ibana Yesus si guru do sasitongna. Nang pe akadongan nana asing sahiradang tarjalo rohana sida dope. Haguruon manang hamalon itu hata Yesus songon guru manang pengajar di aka ugamo guru nami uboto hami doho guru narosian debata guru narosian sekolah pendidikan donado alai di doktison holbartu pengakuan isi Nikodemus guru narosian debata Lapatana diokui ibana Yesus guru narosian debata alai ibana guru nasian portibio. Lapatana dang boy dipatudos ibana diri na tutuhata Yesus narosian debata. Nang songoni diaka guru nadong di portibion. Onma sada statement manang pengakuan di ibana. Buktina aha aidang tarpatupa agia ise tanda songon nabi na ini ya, dang tarpatupa agia ise manang ise peih dada holan di guru Yahudi bahkan dihalak Junani pe manang dihalak magi manang dihalak na asing pe dang tarpatupa nasida di do tanda halongangan marhite pengajaran do dada holan tanda halongangan marhite ya kajaiban asa dipuji ale adong do dipudi manang dibalik nih tanda halungangan nih pengajaran taringo tu hasitongan taringo tu hatigoran taringo debata ima jadi daholan tanda halungangan na dibereng si Nikodemus ale adong do isina ima taringo tu hasitongan ima taringo tu hatta debata iya so debata dongan ima statement of faith manang pengakuan iman na taringo tu Yesus. Alai danggabe apa istilahna ginjang rohani tu hata Yesus danggabe bangga tu hata Yesus alani pujian songoni malah sebalik nado ro ajaran na tu ibana tu si Nikodemus dinanidokna na tu si tutudo na hudok kotuho. Dia tidak mempermasalahkan, dia tidak mendiskusikan, dia tidak mengembangkan dalam tanda kutip pujian si Nikodemus tu dirina. Alai narumikot siani dibereng ibana do. Asa porsea si Nikodemuson. Porsea nagok, porsea natutu. Asa didok. Songon didok dison natutu si tutudo nahudok kotuho. Ia so tubuh jolma sian gijang dang tarbahit samar nida harajau ni debata. Jadi nani idamu nuaingon, nani idamu natuari manang ditiki nasalpu dang harajau ni debatado.
Holan tanda-tanda halongan sabing dui dang marlapatan. Molodang di idahamu harajaun di dewata. Itu. Buat apa menerima segala mujizat? Buat apa menerima segala hal-hal yang ajaib kalau kamu tidak bisa melihat kerajaan Allah di dalam semua pernyataan itu? Ido nanidok nitu hata Yesus tison. Alai takasto alus di si Nikodemus. Molona parjolo sahali takasto memang hagurwonna songon sahalak sian situan ni malin manang halak parise di bagasan hapistaran nado mambain komentar mamuji tuhata alai muain gabe moruma dan tarida hapistaranna justru hata ni Yesus ditanggapi dipakai logika ni colma dangbe di bagasan partondion dialusi ibana. Ido alana didok dicukun songon dia matar baik tubuh musai halak iya nong matua ini tanggapan respon yang ya kekanak-kanakan, tanggapan yang memang bodoh gitu loh. Dia sudah bagus memberi komentar, memberi pujian, tetapi begitu datang statement Yesus tentang melihat kerajaan Allah harus ya mengulahi tubuh, gabe roh pikirana. Semua dia dong. Dia terjebak kembali dengan logika hajol maonna. Padahal si boto surat tu ibana. Mulak muse gabe maoto. Didok songoni tum nau lahat sama memasuhi si ubeon na ni inana asa tubuh kan gak mungkin. Ido puasa sahat ibana marpikir tu sia teh. Ini pikiran bodoh. Gimana lah orang yang sudah tua akalan sia masuk muse tu ubeani dainangna itu pun kalau masih hidup. Ya kan? Namanya sudah lansia, pasti inana sudah lebih dari lansia kan? Bagaimana mungkin? Gak masuk akal. Alai dang dicerca, dang diejek manang direndahkan. Alus nasongoni. Tuhata Yesus mangatusi do keterbatasan ni jolma. Dang gawe mekel ibana. Di hatani si Nikodemus halak napistari seorang sarjana agama nabui diguari si tua ni malin manang si boto surat dak pola mekel ibana mambeke hatani si Nikodemus songoni alai serius do dialusi Yesus di ayat 5 natutu si tutudo nahudokko diho anggo sotubu jolma sian aek dot sian tondi dan habungotat saharajaon ni dewata daging do na tubuh sian daging tondi do na tubuh sian tondi sabar do Yesus mangalusi manang patorakon hatana na keningan unang maklongang roha ala hudok tuho ikon tubuh hamusian kijang sabar Yesus manugunogu mengajari si Nikodemus sahalak napistaron jala dipakai muse sada umpama nama ngulus to alogo dopak lomoni rohana di bege hodo parngongosna alai dang dibotoho habor hatanna manang hasa hatanna lau songonido ganuk nang tubuh sian tondi taringotu tondi di hata heber ruah penema di dalam bahasa Yunani sasitongna ima nama ngulus sian hosani debata tu jolma na tinopana holan jolma do na nyulus tondi sian debata sian akan na tinopana anggo nasingi ya mangulus songonido sehira dangadong tondi di bagasan ya daging manang pamatang ni aka binatang holan jolma do nadong tondi ini uniknya. Jadi marhite pangatusion nasida aka binatangi holan adong nafasna do aledang adong tondina hima boi dohonon molo jolma na marhosa aledang adong tondina
sasito nga sarupa duidot binatang. Itu dah. Mangulu jolmai adong hosana. Alai dang adong tondina idu alana pangalahona sarupa songon binatang. Jolmana songoni. Alai on di dok tuata Yesus ikon adong do tondi di bagasan muna. Asa bui hamu masuk manang ya bongot tu harajaon banua gijang. Bagian na parpudi dia lusi museh, dia lusi si Nikodemus songon dia mah tarpa jadi masih juga dia bingung. Gimana mungkin itu terjadi? Di patorang Yesus mamuse na tutus itu tudo na hudok kodiho kuatahon hami do na huboto hami jala huatidakon hami do na huida hami gabe dang dijakon hamu na huatidakon hami gari akan na ditanoon huatahon tu hamu dang porsea hamu tung porsea mahamu ngolo huatahon tu hamu akan na dibanua gijangi. Keterbatasan jolma mangatusi pambahenan ni debata sian banua gijang lumobi marhite-hite pengorbananna tong do satu tikion dang diatusi godang jolma holana porsea nama nabui mangatusi alai naso porsea dak satu tikion dang nyatusan nasida do dia do apa istilahna boi masa debatana di banua gijang debatana badia olo gabe jolma dungi mate muse nggak masuk di akal. Jadi holan hapor sihaon nama taring otusi molo terus dipikir-pikiri emang nggak masuk di akal. Imanan idok di ayat 12 on gari akan na ditano on huataho tuhamu dan porseahamu tung porsea mahamu ngolo huataho tuhamu akan na di banua gijangi. Yang kasat mata aja belum tentu kalian percaya. Apalagi yang tidak terlihat. Jadi songon nong pinatimbo ni si Musa uloki di halongonan songoni naing patiboon anak ni jolmai. Dipakai Yesus do pangatusion halak Yahudi taringotu si Musa na patiboon sada ulok tombaga. Asa di peristiwa di halongonan ingot muse ibana si Nikodemuson songon dia aka bangsoi manang jolma ujui malua sian hamatean holan mangida ulok na tinatiboi boi malua boi mangolu muse songon nama dipakai Yesus ilustrasi tu si Nikodemus taringo tu dirina sadiri anak ni jolmai ima peringatan manang ya sasitongna hobartu Johannes dison peringatan taringo tu hamamaten itu hata Yesus ai songonondo holong ni roha ni debata di Portibion pola do anak nana sasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana asa hanguluan na saleleng-leleng na di ibana aedang na disuruh debata anak na itu Portibion asa uhuman na naim paluaun na Portibion tahe ubahen na disuruh sada kesimpulan nama cai arga nama cai uli di keterbatasan di hahurangan di hagaleo ni jolma mangatusi pambahenan ni debata manjalo dengan bahasa ni debata asini rohani tongdo di patuduon debata balgani holong ni rohanai ima na mengorbankan na mangalewon anakna nasasadai asa unang mago ganuk ma porsea di ibana ondo nanidok di temata balgado holong ni roha ni debata di Portibion balgana songodia balgana satu pengorbanan dada holan satu pengorbanan ya tentu ya masa do pangatusion panjaloon terbuka tangan ni dewata manjalo manang ICP halak pardosa rotu ibana songon si Nikodemus
Bu olo ibana di bagasan hapistarana sekaligus hawotonna rotu tuhatta. Sianipe tongdo ikonadong keberanian, ikonadong keterbukaan. Molodang terbuka roha do pikirata, mancalo holongi roha ni debata satu tikion ikon mangulahi tubuh mamusehamuna. Iman. Jadi takas botota tanda ni halak naung mangulahi tubuh manang tubuh napa dua halihon ala adong di bagasan rohana, adong di bagasan dirina tuhata Yesus si palulai nunga takas di ibana manjalo holong ni roha ni debata reminisere asa ingot hita di denggan ni basa ni tuhata nong masa di hita marite-hite pengorbanan tuhata Yesus. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siokop hami. Tutu takas do hujalo hami. Takas do mangulu hami. Holan mengasahon asini roham. Dot holong ni roham di bagasan Kristus asabui ngasa dihami tubuh padua halihon hobartu haporsionami hombar tondi nadong di diri nami asana tubuh sian tondi nama namarhuaso di ngoluna hodo tutuali Tuhan si sobaon tongdo mangido hami di hagalio nami di hahurang nami parbogoi mahami asa toktong hami satia sahat di ujung ningolu nami satia porsia tuho satia menguton ho suang songinang dinamartangiang hami pasaton sude gulmit ningolu nami paru kilo ningolu nami lumobi mah pakobasion di tonga-tonga ni huriam saya tangihon male Tuhan tuhodo pasatami dongan nami di son naung rosian huriam HKBP kernolong bergabung gabe ruas natamba di tonga-tonga ni huriamon HKBP Cibubur hodo tutu namandongani keluarga Sumihar Purba dot inang SK Adelaide Borus Yanipar rap dot yanakon nasida na dua le Tuhan asa margogo nasida lam matora saporsjau nasida mangulu marparbue dot tenggan lumobi mah di tonga-tonga wek 10 sada hodo tutu namandongani keluarga inanami inang talita boru tajulu naung ni alapo le Tuhan asa hodo tutu namandongani pinopar nasida asa toktong nasida mangului hatam ale Tuhan mangulu di bagasan hatam jalabui tong ingot nasida uju di ngolu ni natoras nasida natong di bagasan pangoluion tu Tuhan alania ale Tuhan apuli pargogoi manasida asa salpu habot di rohaon gabe tongdo lam tu ringgasna lam tu dengganna nasida mangulu di bagasan ho tuhodo museu pasatami sude akapakobasionami di aka dewan-dewan dewan koinonia dewan marturia suang songoninang dewan diakonia khusus tu seksi sosial tuhodo pasatami di ulau nasida nong makobasi di tonga-tonga ni akadongan namar sahid asa hodo tutun napasi kopon ulau nasida li Tuhan lumubi mai di amanami amang telubis na dirawat di rumah sakit Adiaksa sian wek 2 inang situ morang baru tambun na dirawat di rumah sakit Adiaksa sian wek 5 rado pangaribuan na dirawat di rumah sakit Ridwan Taman Mini di sian wek 7 suang songoninang amang J Manalu sian dirawat di rumah sakit Pasar Bo sian wek sia amang Silalahi di rumah sakit Angkatan Darat sian wek 10 suang songoninang inang Simanjuntak Boru Sigiro dirawat di rumah sakit Ermina Jatinegara sian wek 10 inang Parapat Boru Dolok Saribu na dirawat di rumah sakit Duren Sawit sian wek 10 Elsa Boru Parapat na dirawat di rumah sakit Duren Sawit sian wek 10 songoni godangna le Tuhan akar huasmu namar sahid nang songoni dirawat manang pemulihan dope di bagas nasidabe songon inanami inang tobing Bori Silalahi
Hodo tutu nama dongani nasida le Tuhan. Pargogoi maha nasida le Tuhan. Asa sikop asini roham, holong ni roham di nasida, marhite-hite hama malum ni pamatang nasida sian parsahiton. Hodo tutu nama dongani keluarga, asa totong sadar rohana sida, tangyang masih tangyangan, patuduhon holong ni roham di akan namar sahiti. Suang-songoninang di ulaon-ulaon di bagasan saminggon ali Tuhan. Lumobima manu dina manumunomu hami di minggu passion pada laton sudah mardingot di sitaonan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo tutu napa ingoton hami sudah ruasmu asa parsidohot di aka ulaon partangyangani asa tongdo di bagasan asini roham posti roha boy hami mangida menikmati pengorbananmu oleh Tuhan dina sahatu namate di hau pinor silangi oleh Tuhan tongdo pasatami periodisasi seksi-seksi asabui sidung di bulan Maret on suang soninang tu panitia pembangunan Huria KBP Cibubur periode 2025-2027 asa toktong bui mangula nasida dotenggan di bagasan serep ni roha di bagasan sada ni roha asa tarpatu panasida saluhut program nabi nasidai gabe puji-pujian di kuarmu nabadiai suang songoni mandok mulyate mahami oleh Tuhan di haradeon ni ruas ima keluarga Silalai berusiman juta na olo mangaleon pasu-pasum na balgai ali Tuhan maritehite sumbangan 37 potong ikan bandeng presto di aka ulaon manang haporluon komisi kasih di tiki naung salpu pasu-pasu ma sude keluarga asa tongdo boy manjalo sude dengan dibasa mangkomuliateon saluhut ali Tuhan nang songoni di aka program-program asing termasuk mai pertukaran mimbar sedistrik dot pandidion nabadia di tengah-tengah ni Huriamon. Ale Tuhan, dohot tuhami maras iroha, rat dohot sudi akar ruasmu. Lumobima nama ulang tahun di bagasan samingguon. Nama ulang tahun ari hatu tubuh, songoninang marulang tahun ari pardongan saripeon. Hodo tutu nama dongani nasida ali Tuhan. Ajar-ajari manasida ali Tuhan mamilangi ngolu nasida. Asa dapotan rohana bisuk nasida, maka muliateon sude dengan dibasam. Gabe puji-pujian di kuarmu nabadiai godang naya katangyang pangiduan nami pribadi lepas pribadi keluarga demi keluarga alai osi tutu rohanami tarbuka dosa lutna di jolom ale Tuhan jala di lehon hodui hombatu lomo di roham di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tapasahat ma peliatan napa duahon doho tu pakta tu panitia pembangunan Huriata huhut mata endehon buku ende nomor 10 tolu. Sana
Tatang yakon ma peliata tu debata matangyang mahita. Ale debata amanamina di Banua Ginjang,
Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sa uli basa na mauli utus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti, asa huparhase ang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibihon. Buhay marohanami maritih di tondim. Asalam hutandahami kudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Ginjang, say pinorbadia magkuarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap ari, sesa madosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, una kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutondim. Basuh